Cuando le sucede un accidente de auto, usted necesita un abogado con experiencia que sea certificado por la Barra de Texas en caso de lesiones personales. Soy el abogado Juan Carlos Hernández. Una justa compensación económica es la que usted se merece después de haber recibido una lesión de auto. Mi trabajo es luchar por sus derechos para que sea recompensado. Hemos ganado más de $100 millones en casos y verdictos con honestidad y lealtad. Haga una consulta gratis. Juan Carlos Hernández, certificado por la Barra de Texas en casos de lesiones personales.